Sundikhomba uliphara. Uxotiwe kaloku. Beautiful flower, you the only woman who told me no strings attached. And now I'm returning the favor, girl. Beautiful flower, you're looking very sexy, and I know you got a man. And he would kill me if he never knew. Beautiful flower, you the only woman who told me no strings attached. And now I'm returning the favor, girl. Beautiful flower, you're looking very sexy, and I know you got a man. And he would kill me if he never knew. Yazazi hayi gofa phela lo wethu nguwe nofejayile uswelekile umjita wakho. Ngikubonela ngubani? Andizomazela thini? Divangile sidumbu kuthiwe uswelekile. Ndithini ke ngoku ewethu ekentombazana nawe ke ndandikuxelele mose ndikuxelela ifeji lowo yathi uAsemahle uyathakatha ke ngoku uzothakathwa unye ungaraka kuthakatha urake okanye everything noba ufile yena shemkheji uswelekile ufile mani uyaseva simo sethakatha khona senzathi ungayazi ifo ndini umakhulu wakhe wakudala wayethwele ngenyoka eyona nyoka igqiba indlu yakho wena usukhuza nawe iphelele into yakho yoba lipolisa wena wethu khayeke imali gaxa senzeke kwam wathi xikathi pha yandicela wena sister wami endimthanda kangakanani niyathakatha mawuja wena qalile Sundikhomba uliphara ugxothiwe uselapho yima ke koko ndandilinde impama yakho ndimlinda andalala ebusuku ndithi ndahlala kwasagede ndilinde impama idifike kwam shini ukucumanza babi namfana abalungiqhoba ngoku ulubambisa ubona nje apoliseni akekho omnye umntu ozaphinda kusele ngoku noko nihambe niyathini nje basana Sindiphambanisa yazi bhuti bhuti yawuwelwa ngamashwa khawubuye bhuti yini baza kabuhlungu elihlobo na bhuti yini ndenze ntoni ndinesikhwakhalalo okanye kwenzeka ntoni apha ebomini bam zikati zifika ekhaya zizondithathela usister wam ngoku ngabanye abantu bayandlaxaza endleleni uthi na sisimanga santoni esindikuso ngoku I told Shano B to kill it till the end. I told my up girl I'm fucking you tonight, you gonna ban. Niggas borrow money, pussy nigga, I'm not gonna land. Niggas got everything but they hating on me, it's a shame. I'ma stay the same, I'm never switching up, it's for my fame.
Nanthunywe Thungu. Sandiye ngenhloso Ayisebenhlekisa into yakhe uyadlalwa hayi nje kancikathana. ne. Yo awumthandi wena. Hasho njengamthela waseqhwale nandithunyiwe. Hayi wena awungcole. Lento nje lo. Banijola nje. Yo hayi cha yo ayishem. Yonke sawanene isingcebo sakhe ngifuna ukhendi iyaphambili kendi yola. Jonga ngiyofika ngeyena drama pha xa ndingena ndihleke yona ntsini yo. Umfundisi Ngisho ngaphambi zinjozi umfundisi bro. Soze bro. Senzo xoxa phambi kwethu itheni? Hayi sorry mama. Hayi ungazamelanga. Right. Azayibuz banteni. Tjena bawuyazi. Hayi, hala khona zama nje kuwe la yabo. ngisho like awungwela mnana lo nanamba naye man banga negama lakho kanene lo sithe khumbula nguwe Niko. zange ngikwazi kahle la yabo ngisho like ngifuna ukwazi kahle manje nami angichazele more about you Yami negama lakho. Yawazi wena. So nje pathana kona ngenza nje. Ndenzi. Ngizani muvuka nje. Kanti. Sekukutya. Manje ukutya futhi. Yho ndivuka ndondle ndithe kaloku. Sincho alami wasithe ngikhumbula lo So like ngiyakathanda lanje. Sangane kunesikhathi No guys. Close your eyes. Tell me what you see. nothing. That's me actually. I like to buy. Chinge ngokona lo. Baby ungawari mina ngokini ufende iningi mina ngiyadinga uzokwanisana sakhe mina ngiki sambe sojike phansi sibonida Yena small. Small. Soro kuphazamisa mama sami emprazanga. Hayi. Yathanda izinto. Small. Small. Efanini. Now buke lezi video. Senzo nawe ngibukele Aja baby. Let's learn some moon. It's the lumega anya yasinda. Ay ay. Ngalibethe lizulu bethe kinegethini.